بسم الله. السلام عليكم خاوتي خياتي، أهلا سلامتكم، مرحبا بكم. اليوم نورمالمون جينا نحكيو على سيبر بانك 2077 مع كاع لي بروبليم اللي سمعتو بيهم، على بالكم شنو يصرا في هاد ستوديو. بون سي نقولو ان تي ستوديو بصح سي لونسيتر تاع ذا ويتشر. سي ان ستوديو بولوني كيما تعرفوه كامل نورمالمون، الا ما تعرفوش سي انفورماسيون بور فو. لا غروس انونس اللي دارها سوني البارح ولا اليوم صباح زوج ونص تاع الصباح. لانونس هاديا بون اون غروس انونس مي دو موفي كوتي، تسمى سي دو سوبريمي لو سيبربانك 2077 من ستور تاعو. بون لا كوز كاع على بالكم علاه، لو جو مال فيني، يا ترو دو بوغ، مكاش لي ميزاجور، لي باتش مازال ما وجدوش. بيان سور باسكو لو جو a été ما نقولوش روشي باسكو il a été retardé plusieurs fois. Mais à la fin, ils ont obligé de sortir le plus tôt possible. Ou le plus grand souci, c'est de faire sortir le jeu des anciens consoles. Les anciens consoles, les Xbox One ou PlayStation 4, FAT, les deux versions FAT. Ils ont fait plusieurs problèmes à gagner. Bon, مع الوقت, Cyberpunk il a annoncé bon, de régler le truc, on segment les patchs, mais il y a eu du retard sur les versions PC, Series X, PS5 ou là, les anciennes consoles, One ou PlayStation 4. Alors, ils ont décidé de le supprimer. Supprimer, ouais. Alors, personnellement, il faudrait dire, télécharger un de Sony. C'est à Sony, sûr. Hein? Donc, à Epic ou là, je sais pas, Steam, Epic, mais je sais pas, Steam, Microsoft, Mazal. Je veux dire Xbox. Mazal me supprime. Là, mais on n'a pas encore eu d'informations sur ça. Donc Sony qui supprime, c'est un souci parce que c'est le plus grand store de jeux vidéo là, le gaming actuellement, jusqu'à preuve du contraire. On parle du deuxième c'est Epic, le Steam pardon, et le troisième c'est Microsoft. Alors, كما قلنا Cyberpunk حاب يدير les mises à jour, tout ce qui suit, مازال ما وجدوش. Et le plus grand souci, c'est qu'il y avait des problèmes, et puis plutôt Cyberpunk et CD Projekt Red, ils ont annoncé qu'ils vont rembourser tout le monde. Les gens qui jouent là, ils vont rembourser. Donc je ne sais pas comment ça va se passer. Est-ce que CD Projekt va les rembourser, ou là c'est un partenariat avec Sony moitié-moitié, ما على باليش. Donc باش Sony الحق البلايستيشن الحق يريتيريه من l'Epic, pardon, mais il était un store تاعو, c'est qu'il y a un grand souci. Il y a un grand problème. Ça veut dire c'est que ماشي à la charge de CD Projekt. C'est à la charge de Sony ou c'est à la charge de Microsoft, là, je sais pas. Bon, c'est une info. C'est réel, c'est كما قلت d'actu. Donc ما على باليش واش كيفاش نخمو. انا اونتر كيمي جيسبر كو ماشي هذا هو السوسي ولا هذا هو البروبليم اللي راح يوبليجي سيبر بانك سي دي بروجيكت باردون دخلت لي سيبر بانك سي دي بروجيكت دو فيرمي سي بورت باسكو الا الحق باش يغلق سي دي بروجيكت بيبانو سما سي ان غرو بروبليم. il faut pas oublier que سي دي بروجيكت سي لونسيتر تاع ذا ويتشر. على بالنا كيما ويتشر 3 il y a eu des problèmes, كانوا ما كانش il y avait des bugs de collision, il y avait beaucoup de trucs. Mais il y a eu des patchs. Ça a pris du temps, mais il y a eu des patchs. انا ليا باش il a eu autant de buzz ولا autant de مشاكل هذا سيبربانك, c'est qu'il y a un énorme souci. Parce que ليا انايا il y avait des jeux auparavant وين كيما نقولوا حنا كانوا خرد اكثر من سيبربانك وقعدوا في الستور ومشاو وتباعوا وما صرا حتى مشكل. بصح باش سيبربانك يطيحوا عليه كاع هكذايا من كل جهه الميديا الاخر, دوك على بالنا قنفلاوه حتى ولا خلاص الناس قاعده تهضر غير عليه. من بعد كي خرج انا شفنا كيفاش خرج واش صرالو, بصح ماشي او بوان باش تكريتيكيه ولا تسيبريميه من لي ستور وتقول لهم ماشي جو. انا بيرسونيلمون عجبني حتى جوسكا ماتنون مازال ما كملتوش. سي ان سوبر تري بون جو, ان سيناريو دين دان فيلم هوليووديان. ماشي نقول هذا يفو ليسيي. دونك ما تبقاش تشوفو هنا في كوتي غرافيزم تو سكي سوي كدا باسكو غرافيزم يفا سكوريجي نحبو ولا نكرهو. لو جو ا يو un petit peu de retard. مازالو نورمالمون entre 2 et 3 mois يفيناليزيوه ويباتشيوه بيان ويخرجوا كاع. مالوريزمون ينو روشي خرجوا قبل الوقت باسكو
Quand la pression, c'est le truc boursier, et c'est la goutte qui a fait déborder. Donc, je le vois, c'est la bassine. Parce que là, un bas de buzz géant. Bon, moi, je vais كومونتيو لنا شوفوا نقولوا لي اللي عنده الحق ولا عندوش الحق سوني اسكو سي لوجيك واش دار سي با لوجيك جو سي با انا بور موا سي اي لوجيك سوبريمي ان جو هكذايا تكسرو باسكو واعره تقدر تبعتو للغدا كاريمون espérons que non parce que c'est l'équipe ADECO تاع سي دي بروجيكت سي une équipe top خدموا ساكريفيا وكدا الله غالب من زوج ملي كانت الكورونا كانوا المشاكل يافي tout le monde a été touché mais pour le briser هكذايا c'est un peu difficile bon c'est mon point de vue c'est subjectif انا نقول ماشي كاع الناس لازم يتبعوني ولا يديروا واش راني نقول انايا mais bon espérons que il va rebondir d'ici tout inchallah نقول لكم همالا à bientôt يعطيكم الصحة et ما تنساوش ديروا جام لاباج سامازيغ جو مخيم انا سامي داير لاباج تاعي ولا لاشين تاعي sur YouTube سي سامازيغ 9 مرحبا بكم il va y avoir d'autres vidéos et on va débattre sur ça et à bientôt inchallah ciao